Ave, Ave, Ave Maria, panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upaya nang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete ya at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banuang makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ding misteryung pigunaman tamu pu ngeni, apin ding misteryu ning lungkut. Ing mumuna nang misteryu ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua reng sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, Ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayupapastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulanan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santa Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli nang mung Jesucristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili da, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu, kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Honorable Mayor Eduardo Dimandatu, Councilor Sticky Blanco, Barangay Captain Arman Nugid, Councilor Roy Gomez, Councilor Angel Cunan, Fiesta Committee Batch 74, Honorable Vice Mayor Willie Balingit, Barangay Pastoral Council of San Antonio, Mr. and Mrs. Bener Pineda, Mr. Randy Balingit, Mr. and Mrs. Victoriano Pagku, Mr. and Mrs. Ruel Montero, Mr. and Mrs. Ener David, Mr. and Mrs. Abel Guevara, Mr. and Mrs. Juan David, Mr. and Mrs. Armando Mercado, Mrs. Gloria Garcia, Mr. and Mrs. Telma Pantoja, Mrs. Lucy Nakpil, Mr. and Mrs. Narciso Lampa, kambe ra pu ring karelang pamilya. Mr. Nelson Labung, Mr. and Mrs. Angel Malyari, Mr. and Mrs. Generoso Santiago, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyu, Mr. and Mrs. Mario Dimabuyu, Mr. and Mrs. Violeta Datu, Mr. and Mrs. Elena Villafuerte, Mr. and Mrs. Rico Gamboa, Mr. and Mrs. Jun Dimabuyu, Mr. and Mrs. Ronald Dimailig, Mr. and Mrs. Mylene Villafuerte Pring, Mr. and Mrs. Jun Guevara, Mr. and Mrs. Luchi Escoto, Mr. and Mrs. J. Dizon, Mr. and Mrs. L.B. Sison, Mr. and Mrs. Rodolfo Bognot, Bot San Diego and family, Mr. and Mrs. Jose Herman Tuliao, Mr. and Mrs. Josel Hudilla, Mr. and Mrs. Tony Labung, Mr. and Mrs. Bernie Gonzalez, Julie Suba, Esther Simbul, Mr. and Mrs. Andy Panlaki, Mr. and Mrs. Rico Deyang, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Mr. and Mrs. Boy Sikat, Mr. and Mrs. Armen Magtoto, Mr. and Mrs. Ivy Galang, Leyley Delupio, Engineer Lalaine Agcoili, Julieta Nakpil, Mr. and Mrs. Abelardo Bognot, Mr. and Mrs. Milagros and Arnel David, Maria Baluyot C., Ofelia Sita, Mr. and Mrs. Crisologo Pineda, Mr. and Mrs. Pedro David, Mr. and Mrs. Anthony Nobio, Mr. and Mrs. Ernesto Sabala, Norma Sumang, kambe ra pu ring karelang pamilya. Mr. and Mrs. Esmeraldo Sumang, Daling Labung, Babes Esteban, Mr. and Mrs. Rodolfo Gomez, Mr. and Mrs. Jason David, Mr. and Mrs. Michael Pineda, Mr. and Mrs. Lamberto Tolentino, Mr. Jobito Pineda, Mr. and Mrs. Jaime Dionisio, Mr. and Mrs. Dioscoro Pineda, Jason Ungkad, Miss Consolacion Ungkad, Mr. and Mrs. Romeo Matic, Meli Cunan, Mr. and Mrs. Virgilio Pineda, Mr. and Mrs. Barry Pineda, Madonna David, Engineer Gerald David, Jerome David, Mrs. Caridad Buchu, John Bognot, Nelia Gomez, Mr. and Mrs. James Ronquillo, Aurora Yalung, Mr. and Mrs. Abelino Sikat, Angelina Buchu, Mr. and Mrs. Brian Mercado, Carter Mercado, Mr. and Mrs. Nora Baluyot, kambe ra pu ring karelang pamilya. Devin Mercado, Mr. and Mrs. Jerry Aguas, Gatpolintan family, Jimmy Guevara, Mr. and Mrs. Abnel Bautista, Rosalie Guevara, Mr. and Mrs. Mel Pineda, Mr. and Mrs. Dina Pamintuan, Mr. and Mrs. Rhea Castro, Mr. and Mrs. Olga Mañalac, Cecilia Zamora, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Luz Angeles, Mr. and Mrs. Jesse Arcega, Mr. and Mrs. Jerry Liwanag, Carmelita Garcia, Mr. and Mrs. John Paul Alfonso, Mr. and Mrs. Marilu Pagku, Chris Bondatu, Leonor Ciruelos, kambe ra pu ring karelang pamilya. Para king speedy recovery nang Maria Baluyot C., Joseph Mary Ferrer, at Pasita Piñon. King alang anggang kapaynawan da ring kaladwa da ri Santiago Villanueva, Mario, Aurora, Herminio, Rosario, Gian Paul, Sister Rita, Eloy, Agido, Ruben, Terry, Estu, Corazon, Liberty, Edilberto, Jimmy, Aurora, Justiniano, Natalia, Ernesto, Mario, Rustico, Roldan, Mark JC, Alberto, Ricardo Senior, Jesus, Virginia, Olimpia. Antimurin ing kaladua nang Maria, Odon, Lorito, Sisenio, Dan, Tony, Gregorio, Nena, Jovita, Librada, Filemon, Teofilo, Isidro, George, Elvi, Julio, Jesse, Romeo, Rodolfo, Renson, Silvestre, Maria, Ricardo, Esteban, Arsenio, Apolonia, Emerito, Carlos Miguel, Nonito. Kaladua nang Cesar, Rosing, Lolita, Anastasio, Ria, Benjamin, Belen, Cecilio, Rosa, Roman, Fernando, Cipriano, Basilia, Lydia, Jesus, Lowell, Dominador Senior, Victoriano Lusung, Perlasitas Lusung. Antimurin ing kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Josephine Patdu Villarino, Rosita Laksamana, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Iris, Irne Datu, Teres Pineda Dizon, Angela Reyes, Leonila Ramirez, Mr. and Mrs. Aristotel Raming and family, Mr. and Mrs. Hazel Bonifacio, Rosario and Joel, Vice Mayor Willie Balingit, kambe ra pu ring karelang pamilya. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Jeanette Kakayuran, kambe ra pu ring karelang pamilya. Birthday blessings para keng 75th birthday nang Nestor Sampang. King alang anggang kapaynawan na ning kaladua nang Gregorio, keng kayang 14th death anniversary, 40 days nang Salvador, at ing kaladua nang Leonor, Noli Senior, Edwin, Jose Senior, Epifania, Anastasio, Teresa, Nenita, Ariel, Patrick, Herminio, Carlito, Princess, Onofre, Isabel, Cesar, Olivia, Angelo, Engracia, Ramon Senior, Demetria Bernardo, Fernando, Pelayo, Juanita, Segundina, at Javier. Iyabe taya naman pu kareng panalangin tamu ing kaladua nang Vicente Gutierrez, a kasalukuyang makaburul keti mortuaryo ning parokya. Talakad tamu pu para king pamuklat a dalit. Tipan ninyo ang trumpeta. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan ing piestang parangal kang San Antonio de Padua, lakwas na ing pamangilala king keyang dila, ing keyang pamanaral a manibatan mismu king Ginu. Aduan tamu ing kekatang kapasalamatan, kekatamung kapurian king Dios, karing sablang kalam at bendisyun pigkalub na king kapamilatan ning pamamilatan nang San Anton, lalu na karing kaparokya tamung taga San Antonio, ing karelang kapasalamatan at ing mabilug tamung balayan. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkalub me i San Antonio king kekang balayan, anting metung a makapasubaling talapanaral at metung a makasadyang talasaup king oras ning pamangailangan. Kambe ning keyang pamanantabe, atukyan mi ya sana ing ebanghelyu nang Kristo, at abalu ing saup ning kekang grasya king balang kapagsubukan king bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, e kayu mipapamarsala, ban e na kayu tulan ning Dios. Ing ukum malapit ne, atyu ne king pasbul. Kapatad, ganakan yu la ring propeta a meging talapagsalita na ning Ginu, gawan yu lang uliran yu king kapibabatan king oras na ning kasakitan. Ausan ta lang mapalad, uling mebiasa lang mibata angga king kawakasan. Dimdam yu na ing tungkul king kapibabatan nang Job. Balu yu nung makananu neng inablasanan ning Ginu bandang tauli. Iti pakilala na king ing Ginu malugud ya at mapaglunus. Kapatad, maygit king sabla, e kayu susumpa neng mangaku kayu. E kayu paisaksi king banua, o king yatu, o king nanu pa man. Sabian yu, wa nung wa ing buri yung sabian, at ali nung ali, ban e na kayu atulan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian me ing lagyu nang banal, o kaladua ku. Ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sabla kung sakit pakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kaku. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Malunusan ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua at tapat ing lugud na. E ya tatanamua kenu man, o mua mu sanang alang kapupusan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud karetang makitakut keya. Nung makananu yang karayu ing alubugan king aslagan, makanyan la karayu keya ring kekatamung kasalanan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing amanu ning Ginu manatili kapilan man. Iting amanu, ya ing mayap a balita a mipanaral kekayu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minta ya king sakup na ning Judea at dinalakit ya king ilug na ning Jordan. Pasibayu reng pilupungan ding dakal a tau, antimo ing sadya nang daraptan, tiru na la. Linapit la keya ring mapilan a Pariseo, buri reng pakirakpan king pamagsalita na. Sabian mu kekami, ngarang kinutang, ipaintulut ning kekatamung batas ing idiborsyu ne ning lalaki ing asawa na? Nganang Jesus karela, nanu ing kautusan binye nang Moises kekayu? Ngara namang mekibat keya, pepaintulut nang Moises ing gawa yang kasulatan king diborsyu ing lalaki, kaybat malyari na lang mikawani. Sinabi nang Jesus karela, sinulat neng Moises kekayu iting tuntunan uling tutu kayung masakit ituru. Dapot kanita pang kamumulan, anyang lalangan na ning Dios ing sabla, lelangan na lang lalaki at babai ring tau. At uli na niti, lakwan ne ning lalaki tata na at ima na, at makiabe ya king keyang asawa, at ilang adua maging metung na la mu. Inya e na la mabilang adua, nune metung na la mu. Ding piyabe na ning Dios, e na la sukat pikawanyan ning tau. Inyang karin na la bale, pasibayu reng alagad kitnan de i Jesus tungkul kaniting bage. Sinabi na karela, ing lalaking kawani king asawa na at makiasawa ya king aliwa, mikasala ya laban king keyang asawa, makipangalugud ya. Antimurin, ing babaing kawani king asawa na at makiasawa ya king aliwa, makipangalugud ya. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Kareng pung taga San Anton, happy fiesta pu kekayu. Palakpakan taya pu i San Antonio ning Padua. Tutunan na ku pung pepakabsi nga pung antu, mag-umpisa pu nanding abak. Aku, durutan ku ne pu yata ing San Antonio, pati na pu rening kening mapilan, memag-okasyun la naman, pepa-bless bale, adua pu karela, kaya maminta ke pu king baryu, e kaya adua na ku na naman yata, ngarugo. Singap-singap ne na naman ing paring mataba ne pu. Atin ku pung kwentu, e ku balu nung dimdam yu ne ini, tungkul kareng miasawa, misan a aldo, after 15 years of marriage, minuli ya pu kanu ing lalaki. Kakatuk na pa keng bale, nyang buklat ne ning babai, mipakirut ing babai, binwat ne ning lalaki, ne pu. At ining babai naman mu, bigla yang kinilig, ngana, "Ka-sweet na naman ning asawa ku," ngana. "Atatandanan ku, tauli na kung binwat makanini was 15 years ago during our wedding day, papunta king honeymoon," ngana. E pu mibata ining babai, nganang kinutang, "Darling, nang apangan mu," ngana, "ot binwat mu ku?" ngana. Mekibat ya pu kanu ining lalaki, ngana, "E ka mainge. Mamintu ku ketang pari, sinimba ku," ngana. "Ing sinabi na, pusanan me ing krus mu at tuki ka kanaku." Ya pala ing krus na, ne pu, nya pala binwat ne ing asawa na. Pero at least binwat ne, ne pu. E ne likwan, e ne pu kewan yan. O O ini pu ing kekatamung ebanghelyu ngening kayagatpanapunan, manibat na pu, masakit na ku buntuk, makananu ko pung pitaid ing ebanghelyu ngeni ampo pa ing piesta nang Apung Antu. Pero palage ku pu, e mu tungkul king pamamuat yan. Neng kai atin tang ausan keng Kapampangan, mayumung dila, ngana. Pota mung mipaglolo la pa, pota mung mipapag-text la pa mu, pota mung mipapag, nyang panaun tamu, love letter la pa mu, ne pu. Pangayumung dila, bang kanita, akwa ne kapanamdaman ning lalaki ing babai. Potang miasawa na la, ro Dios ko, lunto ne kolor ing dila. Mialiwa nung klasing dila. Atin na pu itang magatal a dila. Balu ye pu ita ne pu nanung buri nang sabian, yapin dendeng marites. E ro pu abata ring karelang sarili. Sung atin lang dimdam keta, ngana. A maralas, pipapaten da deng miasawa, e wari. Dimdam ne keta, kaybat datang ing asawa na, "Nanu ing dimdam ku tungkul keka?" ngana. "Sinabi mu kanaku, mig-overtime ka, ali ka man pala, minta ka ketang makanyan, ketang makanyan, ketang makanyan." O yan, makiramdam na ka na naman, magatal ka dila, ne pu. Neng kai naman, atin tang ausan mataram a dila. O ba't mataram ing dila? Sabian na ing buri nang sabian, ne pu. Potang dintang ing lalaki, alimbawa, nang pamangan, ala, ngana ning babai. O nang gewa mu, sabian na ing buri nang sabian. Kay menamdaman ne pala, apanasakit na ne pala pilubluban ing asawa ne na pabalu, uling masyadu yang mataram a dila. Neng kai naman, atin tamu pung ausan, mabulaklak a dila, ngara. Deni pu neng kai ila reng sabian ta na sigurung magpalambat keng relasyun keng miasawa. Pota pung, you don't just say words, you say them creatively. Sabian mu la ketang mas masanting a pamamaralan, yang neng kai mua na ka, asabi me pa murin ketang pekamayap a tono at masanting a pamamaralan. Mialiwang klasing dila, manyaring manyira or magpatingkad pa keng bie talasawa. Kaluguran kung kapatad, palage ku e mu pu keng bie talasawa, maging king kekatamung kasalpantayanan. I San Anton, bantug ya pu ketang kayang ausan dang dila uling sabi ra, although e ku pa pu miras Portugal, miras ku pu king Lisbon, nung nukarin ya pu mibait. E ya melaso ing dila na. Uling, balu tamu nung makananu ing tenaka na king keyang pamanaral. At king keyang pamanaral, agyang pang ninung kayarap na, maragul, malating tau, agyu nang paksabian. The highest position keng gubyernu, makiramdam la kaya. Pekamalating tau ketang lugar king Padua, makiramdam kaya. Atin pa pin pung alamat, e wari, o myth, na pati reng asan, tinuknang lang kakawe at makiramdam la kaya. So, o ini ing keyang gelingan. At yang ginamit na. Andat manaral ya pu kanu i San Anton, balamu magsalita ya ing Dios king kapamilatan na. Andat manaral ya i San Anton, balamu ing Ginung Jesus ya mismu ing manaral kaya. I don't know how true, ne pu, nya kanu tatalan yang anak, kabang manaral ya, balamu kanu ing anak a ini, sisitsit na ngan kaya ing keyang dapat sabian. And I think it's not just the tongue, but it's the heart na malapit keng Apung Ginu. Ngana pin pu nitang kasebian, e wari, you cannot give what you do not have. It takes a very close relationship with Jesus for us to preach Him. Balamu mo first hand experience la nung malapit kang malapit kaya. O ini ing kekatamung kikilalanan kang Apung Antu kaniting aldong a iti. Ngaku pin pu kekayu retang e mekasimba nyang ilage taya itang relikyas na, e ku balu nung second class relikya pu yata, yapin ing imala na, kaluguran kung kapatad, kalambat keng pantunan yan, ne pu. Uling keng bagahi, kay misamut-samut, potang idiskarga mu, bigla kung aganaka, malambat ne pu kasi, no, siguru mga 3, 4 years ago ne yan. Nukarin itang binye ra kanaku, ngaku. Binye re kanaku king Lisbon, puntang pibaitan na, at sabi ra kekami pari, ingatan yung masalese ren. Anyang mababatig ya pu at paninintunan ke, marine ku mang sumabi kang Apung Antu, kasi pu ing tiru nang maku kaku, sung atin kang mebating, ausan me i Apung Antu, ngana. At kaybat mangadi kang Ibpa mi, Bapu Maria Ligaya. O ing mebating ku, kaya ya mismu e, ne pu. Ya mismu keta yang kayang relikyas ne mismu, ing kanakung pantunan na nya, marine kung lumapit, pero sabi ku, para pu keng piyesta yu, palto yu ne pu, ngaku, akit ku ne pu sana. Kaluguran kung kapatad, o yan linto ya. Ini pu ing kekatamung debosyun kang Apung Antu. Malapit tamu ngan kaya uling magkapilit tamu na ing amanu na ning Dios, ya sanang manatili kekatamu, ya sanang mamungang maragul king pusu tamu. But like Him, it takes a relationship, a very close relationship with Jesus for us to experience Him. Itang karanasan tamu kang Jesus, mabie yang mabie. Bang kanita potang panaral me, potang biayan me, king pangakristiano mu, king pangakatoliko mu, kanita ya matingkad ing akakit de i Kristo king balang amanu, balang dapat, balang gawi a atin ka. Kalupa nang San Antonio, manalangin tamu kaya, king sana itamu man, idala na katamu ketang antas a ita, ning ugnayan tamu king Apung Ginu. You see how close, makananu ya pu kalapit ing Ginung Jesus kaya, kikilikan ne. E ne mu pu kikilikan king takde na, daralan ne king pusu na. O ini mu naman ing hamun kekatamu, king sana buri tayang malapit a malapit ing ugnayan tamu kang Kristo, dalan taya king pusu tamu, at lawen yu man, yang yapse na ning dila tamu. Amen. Kapatad, mitmung kapanaligan talang iyarap king Ginu ring kekatamung panalangin, king pamamilatan nang San Antonio ning Padua, pakiramdaman na la ring mamaus keya. Ngatangan pung sumabi, pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Para king kabilugan a balayan ning Dios, apalaganap do sana at asane king bie ra ding aral ning Ginu tungkul king ustu at marangal a pamibie-bie ning pamilya. Ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Para karing magsadyang pakasal, pakibaluan do sanang masalese reng katungkulan a ume rang tanggapan at iyakma ra ing karelang paintungul a bie king kaburian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Para karing pamilyang Kristiana, manatili la sanang tapat king metung at metung, midamayan king kasakitan at ligaya, at mibie-bie king pamisanmetung at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Para kekatamung makatipun kaniting pamagmasusi, ataguyud ta sana at apairal ing panugali at gawing Kristiano, at asese ing dangalan ning pamilya laban karing maling mungkahi at pamisip. Ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming malugud, birian mung mibait ya ing kekang Anak ban mikatawan tau at mibili lalam nang pamaningat di Jose at Maria. Maging pialimbawanan mi ya sana ing banal nang familia ning Nazaret, maging ing kekaming patulunan a magmasusi king kapiestan na San Antonio ning Padua. Iti ngan pu aduan mi, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. Gawan mu lang mahilig anak mu, at pagkabie na ning tau. King gamat mi darala mi, ay ning kekeng sarili. Babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa mi, balang kanina pangisnawan mi, balang isipan at damdaman. Balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. King gamat mi darala mi, ay ning kekeng sarili. Babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung iksaplalat ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming pakalulu, daraun mi la reting ain, ban parangalan ding kekang santo a patutu king mayupaya mung sikanan. Miras ke sana king kekang kaligtasan, kapamilatan ning upaya niting Eukaristia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting fiestang parangal kang San Antonio de Padua, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning keyang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inya ngami ngan kakanta. Sa ngalan ng Panginoon, Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, deting misteryu a tinggap mi, isadya ra ke sana para king alang anggang tula a pigtagumpe nang San Antonio, kapamilatan ning tapat nang kasuyuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran abang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamalitan ning anghel, akilala mi naman sana ing pamikatawan nang tau ning Anak mu. Uli ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing pangasubli nang mebie, alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsyensya mi, ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan, ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau, ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamaniese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung, ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi, ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika, para karing botante ampong kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu na pu ning mabilug a parokya ning Mayap a Pastul keti king Bulaon, pasalamat tamu pu kareng batch 74, a panimunan na pung Sister Seng Ocampo. Dakal pung salamat kareng Fiesta Committee na ning San Antonio de Padua. Siyempre, pasalamat tamu pu keng Barangay Captain at ing mabilug a Barangay Council ning San Antonio. Makanyan mu naman kareng kekatamu namang Chapel Pastoral Council keti king Good Shepherd Parish. Dakal pung dakal a salamat king kapagalan at kekayung malasakit at masabal king kafiesta ning dila nang San Antonio. Bukas pu mag-start ne ing kekatamung Parish Week celebration, a maka-post ne man pu ketang page tamu, pakilawe yu ne mu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu. Mitukyan ya pung motorcade nang Apung Antu ing kekatamung misa. Salamat pu.